Aslama-nwen, ay atmaten d yessetma. Akken i ken-heddreɣ iḍ-agi, sɛiɣ zdat-i yiwet tteswira n ṣṣeḥra. Illa fell-as yiwen urgaz, ibedd d tama ulɣum-is. D lmeɣreb, dɣa akken i d-iṣub si zzayla-s, ibedd ittheggi iman-is ad iẓẓal. Acḥal yid-wen iṣefren ass-agi, ɣas d Remḍan? Acḥal yid-wen iẓullen? Aql-aɣ akk d imsafren deg ddunit, yak? Bunadem ad ibdu tikli-ines ass n talalit-is, ad tt-ikemmel asmi ara yemmet. Amseffer isefren di ṣṣeḥra neɣ wanda nniḍen, ma d lmumen fiḥel ma yerkeb f ulɣum neɣ inehher akamyun, saɛa saɛa ad iḥebbes i wakken ara iẓẓal. Ɣas ifud neɣ illuẓ, amezwaru ma d lweqt n tẓallit, ad iṣebber, ad iknu zdat Ṛebbi, ad t-iɛbed, ad ikemmel lferḍ-is, dɣa ad icɣel s iman-is imir-nni. Ayagi d lmital i aɣ-iseknen akken taẓallit d uẓummu cudden. Kečč i d-ikecmen tura si lxedma, tuẓameḍ? Acuɣef tuẓameḍ? Alaxaṭer d lɛada n tmurt, neɣ tuẓameḍ i wakken ara tqerbeḍ ɣer Ṛebbi di taẓallit? Lenbiya ǧǧan-aɣ lmital lɛali deg wayagi. Iyaw tura ad nmeyyez tlata lenbiya d wayen i aɣ-sseḥfḍen f uẓummu d tẓallit. Ulac win ur nesli wara ɣef Sidna Dawed, d nnbi imechhuren ittucekkren ɣer ass-agi s Ṛebbi s lɛibad. Lameɛna ula d netta d amednub, akken llan at ddunit merra. Ulac aḥeqqi zdat Ṛebbi, ula d yiwen kan, denben akk. Nessen Sidna Dawed yeɣli deg wayen yeɛnan tlawin. Ulac lweqt ad awen-ḥkuɣ tura ayen yeḍran. Ṛebbi iɛaqeb-it imiren. Mmi-s iɛzizen inufeq fell-as. Dawed yuɣal d amɣawel i waṭas iseggasen. Nezmer ad nmeyyez cwiya lḥazen deg wul-is. Ɣef ddemma n ddnub-is, iruḥ-as lkursi-ines, axxam-is, lakk d ṣṣfawa-ines. Yeɛteb aṭas diɣen s yir uqemmuc n medden, armi d-iɛeggeḍ s terẓeg, tigecrar-iw ulwant s uẓummu, lǧetta-inu tettmettat. Yeɣli ala yiwet tikkelt, lameɛna iruḥ-as ayen irkul yesɛa, ala yiwet lḥaǧa. Mazal iḥemmel-it Ṛebbi, icehden fell-as: "Ufiɣ Dawed, mmi-s n Yasa, d argaz yesferḥen ul-iw, imi ixeddem irkul lebɣi-inu." Anɛam, Ṛebbi iḥemmel-it, ɣas illa d amednub. Lameɛna iɛaqeb-it imi yebɣa ad t-issaweḍ ɣer tuba d ubrid n luqam, uqbel ara d-yaweḍ ass n lḥekma. Illa diɣen yiwen n nnbi nniḍen, isem-is Yuwil. At tmurt-is denben. Ṛebbi iɛaqeb-iten, isseɣli fell-asen lehmum aṭas. Iceggeɛ-asen ajraḍ iččan ayen izegzawen di lemluk-nsen, armi qqimen mebla lxeḍra d lfakya. Imiren Ṛebbi yumer-asen i yimrabḍen ad snejmaɛen at tmurt merra, ad sɛeddin yiwen wass iqedsen deg ara uẓummen ad ṭalben lɛafu. Ɛni ugin? Aytmaten d tiyessetmatin, ula d nekkni nettidir deg wussan iweɛren. Ttilin lehmum di tmura merra n ddunit, zelzlat lqaɛa, laẓ am win illan lweqt-agi di tmurt n Leḥbaci d tmura illan d tama-s. Imcumen ttazzalen akka d wakka, neqqen at nniya mebla ssebba, ttawkren imiren ṭṭayrat i wakken ara menɛen si leḥkwam. Fiḥel ma nniɣ-awen ayen iṭṭurun kul ass, alaxaṭer teslam ula d kunwi ayen qqaren deg lpust, teqqarem lǧurnanat. Acuɣef i aɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi lweɛrat-agi merra di ddunit-nneɣ? Ɛni sɣur-s i ttawḍen leḥwayeǧ-agi, neɣ? Acuɣef ur d-iḍelleq ara afus-is Ṛebbi ad isellek medden si leɛtab-nsen? Aytmaten d tiyessetmatin, ɛni ur aɣ-ittraǧu ara neqreb ɣur-s di leɛtab-nneɣ s uẓummu, s tuba? Acḥal i tettun Ṛebbi ass-agi? Acḥal i qqaren ula di tmurt n Lǧezayer, ulac Ṛebbi? Ata wayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is: "Mazal yiwen ubrid ad ssergigiɣ mačči kan lqaɛa, lameɛna ula d igenni. Ṛebbi-nneɣ d times itetten." Aytmaten d tisetmatin, d lweqt tura, mačči kan ad tuẓumem, lameɛna d lweqt ad neẓẓal diɣen. A Ṛebbi, ḥun ɣef tmurt-nneɣ, ḥun ɣef wid iɛetben di timura merra n ddunit. Ɛin-aɣ akk ad nqelleb lɛafu d leslak-ik s tuba d imeṭṭawen. Ataya lexbar i aɣ-d-wwin lenbiya si zik ar tura. D awal i aɣ-d-ixebber ula d Yeḥya ben Zakariya, akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi yettwakteb deg Inǧil: Tubet, alaxaṭer teqreb ddula igenwen. Ya Ṛebbi, ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen deg nadam i llan. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, yad akn-imi Ṛebbi ad t-tafan. A Ṛebbi, ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam. Nnbi wis tlata yenṭeq-d s kra imeslayen yesɛan aṭas n lmeɛna fell-aɣ ccher-agi. Yenna-d dinna d tama n wasif: Nekk ẓra, sawaleɣ i lǧens-iw ad uẓumen, ad ssanzen iman-nsen zdat Ṛebbi-nneɣ, ad as-ssutren lmenɛa d lbaraka, akken nṣeffer di lxali nekkni d warraw-nneɣ d wayen irkul nesɛa. Yenna-d nnbi-nni: Ṣṣedḥiɣ ad as-ssutreɣ sɣur ugellid tazmert n lɛesker-is, alaxaṭer cehdeɣ ayagi zdat-s, nniɣ-as: Afus n Ṛebbi-nneɣ ila dima f wid itteklen fell-as. Daymi nettuẓum, neṭṭaleb lbaraka-inek a Ṛebbi. Isla-yaɣ-d, iǧaweb i tiẓila-nneɣ. Imken lǧens-agi uẓamen iwakken ara afen lweqt ad qerben ɣer Ṛebbi. Imken sɛan lecɣel aṭas, imken ur ččan ara lfaḍur iwakken ara fken iman-nsen i taẓallit. Imken illa akken i yid-wen, aytmaten d tisetmatin, ur testufam ara ad tẓallem, tesɛam ccɣel aṭas. D lwajeb fell-awen ad tuẓumem ccher-agi, iwakken ara tesɛum lweqt ad tmektim Ṛebbi, ad tqerbem ɣur-s. Ɣurwet ad tettum ayagi akken tettuẓumem. Ur ttut ara ad tqerbem ɣer Ṛebbi s tuba, ad teṭṭalbem leslak-is. Neḥwaǧ akk afus-is akken nṣeffer deg ddunit-nneɣ, imi s iman-nneɣ ur nezmir ara ad naweḍ ɣer ddula igenwen. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer layaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Ṛebbi, ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam. Akken i awen-nniɣ ddurt iɛeddan, d baba iheggan leqraya n ccher-agi. Aṭas ayagi i yella d amseffer di ddunit, d amɣar tura, ijerrben aṭas n leɛtab. Iseffer deg waṭas n tmura, ad yawi i medden lexbar lɛali n Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Uman-agi iɛeddan, iḥekka-yi-d cwiya ayen yeḍran yid-s akken iseffer yiwet tikkelt di tmurt n Leqbayel, lweqt mi d-ikker lhul-nni gar wat tmurt d Iṛumiyen. D lɛada-s, kul ddurt ad iruḥ ɣer taddart n lǧemɛa n At Urtiran, anida ibna yiwet texxamt iwakken mi ara yili dinna, yesɛa amkan anida ara iqabel imuḍan ad ten-idawi. D lɛada-s diɣen ad iffeɣ ɣer tudrin n lɛerc-nni, ad sen-ixebber ɣef leslak i d-iceggeɛ Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi bdan tewɛarin lweqt-nni, medden ḥellen-t ad iḥebbes, ugaden fell-as. Nnan-as: "Mazal ccher, cehrayen, kulci ad ifak, dɣa ad d-tuɣaleḍ ɣur-nneɣ imir-nni." Baba iǧaweb, yenna-yasen: "Acu ɣef ara ḥebseɣ? Illa Ṛebbi yid-i? D netta i yi-d-iceggɛen ɣer Leqbayel, ad sen-ixebber ɣef umeslak-iw Sidna Ɛisa Lmasiḥ." Yiwet tikkelt, d lɛid tamecṭuḥt, baba iẓra ur d-ttasen ara ɣur-s imuḍan imi d lficṭa. Ikker iruḥ ɣer tudrin. Iruḥ zik ṣṣbeḥ di tkeṛṛust-is Armi ifuk ubrid n Baylek, imiren iǧǧa ṭumubil mebla aɛessas, idda f uḍar ɣer kra n tudrin ur nelli ara f ubrid n Baylek. D Ṛebbi i yellan d aɛessas ameqqran i iqeddacen-is. Ittɛassa diɣen f leḥwayeǧ-nsen, imi deg leɛmer i ukren ula d kra n wayen ilan d ayla-s, mi d-iṣeffer akkagini. Lxatima, iwweḍ ɣer taddart tamezwarut, dɣa isellem fell-as yiwen umɣar, yenna-as: "Ihder lbaṛud leɛca, tesliḍ ɛni acu yeḍran?" "Ur sliɣ ara," i s-iǧaweb baba-s s ṣṣeḥ, yerna ur iẓri yiwet tkeṛṛust n Baylek yerɣan tama n ubrid-nni i yesɛedda. Lukan iẓra-t, tili ur iruḥ ara ɣer tudrin n lǧiha-nni. Ifhem cwiya acu d lmufid. Iǧǧa umɣar-nni, idda cwiya, yufa waḥed 30 irgazen inejmaɛen di tajmaɛt, iɣra-yasen seg Inǧil. Nutni ferḥen, ḥessisen swaswa, ulama ila lxuf. Mi d-ikker ad iruḥ, baba iẓra zdat-s yiwet tiɣilt akkin, aṭas n lɛesker irumiyen inejmaɛen dinna, ferjen. Acu ara yexdem? Amek ara yaweḍ ɣer tekṛust-is? Ila lxuf ameqqran fell-as, iɛewweq, alaxaṭer ttɛassan-t lɛesker-nni, ẓran-t akken iṣeffer seg yiwet taddart ɣer tayeḍ. Iqqim anda yella. Imi d ttnaṣfa n wass, yečča kra uɛwin, dɣa ikker, itbeɛ abrid-is ɣer taddart tis snat. Dinna yufa 19 irgazen inejmaɛen ad qeṣṣren, ihedder-asen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ d leslak i d-yewwi ɣer ddunit sɣur Ṛebbi. Lameɛna akken ihedder, lɛesker bedden ɣef tiɣilt akkin, bdan wwten lbaṛud, mačči ɣer taddart-nni anda i yella, lameɛna ɣer yiɣẓer seddaw-as. Baba yenna-yasen i wid i s-d-izzin: "D lweqt ad nduri, iyyaw ad nekcem s axxam." Ma d Lamin ilan dinna, yenṭeq-d, yenna-yas: "Xaṭi a ccix, kemmel awal-ik. Alaxaṭer ttɛassan-aɣ-d lɛesker, ttrajun ad nerwel, dɣa ad aɣ-wten nekkni." Baba yuɣ awal-is, ikemmel, ibeqqa sslam s irgazen-nni, yiwen yiwen, iruḥ armi d tiɣilt-nni anda llan lɛesker. Yufa lukil d aṛumi i yessnen baba, isellem fell-as, ihedder-as ɣef tekṛust-nni yerɣan d wayen yeḍran leɛca. Lɛesker wehmen mi ẓran ayagi, lakin zeɛfen, lameɛna ur zmiren ara ad ḥebsen baba imi ihedder d lukil. Aytmaten d yessetma, lukan mačči d Ṛebbi, tili ur yedder ara baba ass-agi. Ama d kunwi, ama d nekkni, ma nteddu d Ṛebbi s wanuz, ma nqebbel leslak-is deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur aɣ-ittaǧǧa ara deg useffer-nneɣ. Lameɛna yessefk amezwaru ad d-naɣ awal-is, ad netbeɛ win i d-iceggeɛ ad aɣ-isellek. Ma d baba, acḥal ara yefṛeḥ ma llan wid ittḥessisen iḍ-agi si lǧiha n wat Urtiran ara t-iketben. Ihi, ddem stylo a gma, kteb-as i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Baba ad ken-iceggeɛ yiwet tektabt d amekti fell-as, d tektabt yeɛnan leslak d tudert n dayem i d-yewwi Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wat ddunit irkul. Ktebet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Azul fell-awen. A wen-ibarek Ṛebbi. Icehhed